Tere, hea köögisõber. Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis. Iga aasta olen ma ostnud kaubandusest verivorsti. Sel aastal otsustasin ma ise teha. Ja selleks ma tahaks saada 3 kilogrammi vorsti. Ja selleks ma panin lauale siis odra kruupe. On 1 kilogramm. Liha, sealiha on 300 grammi. Seapekki on 0,5 kilo. 300 grammi on sibulat. Ja soola panen maitseks juurde. Ja vorsti, verivorsti maitseainete segu, peikandi segu on 18 grammi. Selleks, et vorstis saaks verivorst, on vaja verepulbrit. See on firma Veikand oma. Ja siin on võetud mul 200 grammi verepulbrit ja panen nii palju vett juurde, et saaks kokku segades 1 liiter verd. Siin siis nüüd on kruubid on veeses leotud, pestud kõigepealt 5-6 veega. Ja nüüd ta liguneb see, põndub kuskil tund poolteist. Ja siis panen ma potiga keema, soolaga kergelt maitstunud soolaga keema. Pani panen tulele, sinna asetan need pekitükid, kubikud ja tailiha tükid, sealiha. Ja kergelt sulab pekk, muodustub rasv ja siis ka hakitud sibula kergelt klaasistan ära klaasjaks mu praen. Kruubid on keenud pool pehmeks. Siis ma lisan neile praetud lihasegu, sibulesegu ja kui jahtunud on käe soojaks, siis lisan neile maitseained ja vedeldatud, veeletatud verepulbri. Nüüd panin leotatud kuubid, panin potti, kallasin vee peale ja panen talle desertlusika täis soola. Ja nüüd üritan ta keema ajada ja siis hautada pool pehmeks. Siis enam ei sega. Praegust ma panen nagu selle soola laustan ära. Nii. Kaan peale. Läheb keema ja siis võtan tule maha. Seni kui see nüüd keema läheb, ma alustan. Pann on tulel ja see pekki kubikud ma asetan siia panile. Selleks, et siit hakkab välja tulema kergelt rasva. Ja siis panen ka tailiha siia juurde. Ja lõpuks siis sibula, mis muutub ka klaasjaks. Nüüd lisan ka siia seatailiha. Siin läksid kruubid keema, võtsin tule maha ja nüüd ta üritan teda hautada minimaalse tule peal. Nüüd on liha parasjagu, juba hakkab juba tõmbama tooni, juba on sibula peale siia. Vere. Seni kui kruubid hautuvad, mul on siin nüüd kannus, liitrises kannus on verepulber ja siia ma lisan nüüd siis toa sooja vett. Ja üritan selle lahendada niimoodi, et oleks terve liiter veel vere
segu verekoosti. Nii ja nüüd vaatan, üritan segada. Nii kaua segan, kui on ühtlane. Nüüd ma üritan vaadata, kas siin on piisavalt vett sees. Ma teen siit nüüd keskele sellise süvendi ja vaatan, kas siin vett on. Peaaegu vist nagu ei olegi. Ja väga vähe vett. Ma kallan see vett juurde. Ja põhjas on vesi läinud. Muidu hakkab alt põhjast kõrbema. Kui vett ei ole. Ju siis see tõmbas omale vee sisse. Siia võib ka osaliselt panna seda sibula ja rasva segu, siis see hakkab siis nagu maitsestama seda gruppi. Ja tegelikult rohkem ei mahu. Pärast me segamini. Nii, kaan peale ja rubid on nüüd peaaegu pehmed, nad peaksid nagu pool lehmed olema. Nüüd ma võtan siit tuled nad ära ja kallan siia segamiskaussi, kuna pott oli täis sinise segada ega midagi. Näete, mille rest mul all oli. Siia peale kallan ma nüüd selle ülejäänud sibulad igas vaa. Ja siis laseme tal jahtuda, sest kuma selle sisse me ei saa verd kannata. Nüüd ma panen selle maitseaine ka, sest me ei tea, mis maitse, kas siin maitseainete seel on soola või enne kui ma soola panen. Segan sellele segamini ja siis on näha, kas on vaja soola juurde või ei ole. Väga huvitavad aroomid tulid sellest maitseainetest välja. Nüüd on jahtunud siis 40 graadini ja nüüd paneme sisse vere hädisööle. Ja täkki on mõni tükk sees. Ja tegut tükka ei olnud. No selline siis nüüd segatud. Nüüd tuleb pritsi üls või alumba, see tuleb nüüd täita selle seguga. Ja asetan ta see pressi. Nüüd pannakse
naturaalne sool, pressi, toruotsa. Pikkale soolikas see on, kestadisse on pandud nüüd täidis ja nüüd on siis parajad jupid vaja sõlmida. Ja nii ta tuleb. Ei tohi liiga tugevalt pressida rahulikult nagu tuleb. Verivorsti tegu on lõppenud 4 kilose vorsti. Nüüd nad lähevad kastrolisse potti ja kuumutame 80 graadises vees, nii et sisetemperatuur oleks 7. Vorsti tegu on nüüd lõppenud. Nüüd saab panna need kõrmikusse. Ühe lõiksin lõhki ka vaadake seest. Täna hoikune jõulusöök. Veri vorstid poola moosiga. Kõrvitsa salatid ka kõrvale. Ja tisu. Tore, et vaatasite minu video lõpuni. Kui teil meeldis minu video ja kui tahate, et edaspidi olete kursis minu tegemistega, siis vajutage nupule, jälgib kohtumiseni.